Северную Осетию с большими гастролями приехал Юго-Осетинский государственный драматический театр имени Коста Хетагурова. Гастроли пройдут на сцене Северо-Осетинского государственного академического театра имени Тхапсаева с 26 ноября по 1 декабря. Гастроли Юго-Осетинского государственного драматического театра в Северной Осетии во Владикавказе начались. Приглашаем всех посетить наши спектакли. Я думаю, что вы унесете хорошую большую дозу позитива и будете всегда рады нашему приезду во Владикавказ. Ждем. Абон нын иттӕг ӕхсызгон у ам уӕвын Цӕгат Ирыстоны ӕмӕ рагӕй цы гастрольтӕм ӕнхъӕлмӕ кӕсынц театрзаутӕ, уыдон абон райдауджысты. Хонӕм уӕ зӕрдиагӕй, табуафси, бакӕсут нын нӕ спектакльтӕм, ис чи трагедитӕ дӕр, ис нӕм комедитӕ дӕр, ис сабитӕн дӕр аргъӕуттӕ. Табуафси. Ирон адӕм зӕххы армы тъӕпӕнӕй ӕххӕст, фӕлӕ мах нӕхи хъуамӕ нымайӕм амондджындӕр адӕмыхӕттытӕй иуыл, уымӕн ӕмӕ нын нӕ фыдӕлтӕй баззадис хӕстаг хӕзнатӕ. Ӕрдзы истори, ӕвидигӕ культурӕ ӕмӕ аивад, стӕй, кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, мадӕлон ӕвзаг. Цӕмӕй уыцы хӕзнатӕ хъахъхъӕд ӕрцӕуой ӕмӕ фидӕны фӕлтӕртӕм хаст ӕрцӕуой, уый тыххӕй Стыр нысаниуӕг ӕвӕрд ис, стӕй стыр хӕс ӕвӕрд ис театрыл. Ода дывӕр амондджындӕр та уымӕй стӕм, ӕмӕ ирон адӕмӕн ис дыууӕ театры. Цӕгаты ӕмӕ Хуссары. Уыдон сты иу мады зӕрдӕтты Сценӕмӕ хонын Республикӕ Цӕгат Ирыстон-Аланийы культурӕйы министр Къубалты Эльбрусы. Нӕ дӕсныдзинад куыд афтид Цӕгат Ирыстоны нӕ, фӕлӕ Хуссар Ирыстоны дӕр нӕ. Мӕн се ппӕт дӕр курын, нӕ се ппӕт адӕм, нӕ Ирыстоны чи цӕуы, Цӕгат Ирыстоны ӕрбацӕуы, ӕмӕ уыцы диссаг спектакль Хуссар Ирыстоны чи кӕй ис, уыдонмӕ бакӕсын. Уый тыххӕй мӕ уыдон мах ӕфсымӕртӕ сты, мӕ сыл гыццыл бацин кӕнӕм иумӕйагӕй. Афтӕмӕй ма къахы ӕгас нӕм цӕуы. Дзуццаты ӕхсызгон у, ӕмӕ абон нӕ паддзахадон драмон театры ам Цӕгат Ирыстоны паддзахадон драмон театры сценӕйыл ӕвдисгӕ цӕуы Къостайы пьесӕ уый. Уый тыххӕй мӕ Къоста алы ирон адӕймагӕн дӕр ис адӕймаг у, кӕсын ӕй кӕнӕ, кӕсы ын уынын кӕнӕ иудзинады тых, мӕ кӕсы йе взагӕты махмӕ сиды, цӕмӕй кӕрӕдзимӕ ӕнгом лӕууӕм, цӕмӕй кӕрӕдзийӕн кад кӕнӕм ӕмӕ кӕрӕдзийӕн ӕгъдау кӕнӕм. Стыр бузныг кӕй хъуыстыстут, мӕ ӕз афтӕ хъуыды кӕнын, ӕмӕ Ростов ӕндӕр ӕндӕр горӕтты Ирыстонӕн йӕ сыгъдӕг фӕрцы алыхатт дӕр уыдысты адӕмӕй рӕсугъдӕй исчысты ӕмӕ сын, кӕй зӕгъын хъӕуы, ӕппӕты рӕсугъддӕр лӕвар у зрителы ӕмзӕрд ӕмӕ сын имӕ иуылдӕр алыран дӕр ӕмзӕрд кӕй сты. Стыр бузныг. Хӕрзӕрӕджы цалдӕр боны размӕ Кӕсӕг-Балхъары уыд стыр театралон фестиваль ӕмӕ уым нӕ хуссайраг хотӕ ӕфсымӕртӕн стыр кад скодтой. Барбара тут мне уырыссагау бакӕсон. Международный театральный фестиваль «Южная сцена» в номинации «Лучшая молодая актриса» награждается дипломом актриса Государственного Юго-Осетинского театра имени Коста Хитагурова Зарина Бекоева. Абон бӕрӕгбон райдыдта ӕмӕ хонӕм алы бон дӕр Гацы рӕсугъд галуанмӕ. Бузныг! Также был подписан договор о сотрудничестве между Юго-Осетинским государственным драматическим театром имени Коста Хитагурова и Северо-Осетинским государственным академическим театром имени Владимира Тхапсаева.